Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, dimtang ni Hepe iti dagos ni Diana. Sana nagustuhan ti balasang ti panagsarita ti Hepe. Iso a pinapanaw nan daytoy. Napanunot ni Diana nga agbayad langan iti private detective amang sapol ka ni Ruben. Nakuna na pa'y nga iti kanito ang makita na ti baro ket sumurutan daytoy. Impakamumot dayta at dagos ni Ansing kanila kay Ignas. Nakuna mo ti lakay asana mabalin nga ramidan dayta ni Diana. Gaputa masingalang ti plano da Ruben nga gibalas. Iti sabali abangir, madandanagan pa lang ni Doña Dolores. Gapo iti posible nga iraraut da Ruben, Ken Lindon. Kabayatan na, agururay ni Bakat Ansing iti pagbaludan. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Dito'y matla pagbaludan tinakay pupukan iti ni Ruben. Ay, uraya kung dito'y visiting area ni Leon na gayem ni Ignas. Diyak kamuti lang aday dya, Leon. Kung na ti jail guard ngagturong kanon dito ayan ko. Itay pa'y nga rurayak ngamsan mutin ngagparang. Siyak ka di ti ururayam. Ha? Nagtaer alalaki. Kan maskulado. Ay, si kaka din ni Leon. Wen, siyak nga rod. Anya ka di ti masapol mo kanyak. Ay, siyak gayam ni Anselma. Wano, awagan naklangan ni tinagan nga Ansing. Makialamano akin ka. Maragsaka na ka makamamukan ka, Ansing. Ha? Oh, nagsikil ti imam, Leon. Pasensya ka, Ansing. Talaga nasikil ti imak. Ay, ibaga kung ti gagarakan ka, Leon. Gayam ko ni Ignas sa gayam mumut. Anya? Iso tinang ibaon kanyak dito, tapno kasarita ka. Kasta ka di, Ansing. Wen, Leon. Anda mamuk nga abogado ang mabalin na tumulong kan ka. Tapno makarwar kan dito pagbaludan. Ha? Day tatagbay su, Leon. Nadagsan ti kasok. Tung palbiag ti sentensyak. Anya? Sana ko na basta makarwar pa dito pagbaludan. Di mo maibagaday ta, Leon. At dadagiti abogado ang mga dala na imbagiti kasum. Nadakamatan kanyak ni Ignas. No apaya na ibalod ka. Amok no sa dino ti ayan tinakaitan naman day di agi lang amayo. Ruben, Lindon. Kaya't may amakita tinakaitan naman day di agi lang nga amami, ang Kalignas. Sakbay ti iraraut may ti mansyon nga ayan ita ni Mr. Fortesa. Makita mi pa'y kanimanong Lindon tinakaitan naman day di agi lang nga amami. Saan aparikot day ta? Agan-an na tayo laang iti ipapantayo iti nakaitan naman dagiti dadakalyo. Apay anas kan ti panagannad tayo. Saan akampusan to tinakaitan naman dagiti dadakalyo? Anyat ka't mo asawan, ang Kalignas. Intabon mi dagiti dadakalyo iti may sa lugar. Iti lugar dagiti notorious at tao. Anya. Sakbay amakadanon tayo iti dayjay a lugar. Nasken nga adya imat tayo amakan. Anya? Notorious at tao ti agnanad iti dayjay a lugar. Kunam, angkal? Wan Ruben. Babarkada day di agila. Dagiti notorious at tao iti dayjay a lugar. Anya? Amok matkit di amin ida. Napagnunumuan dagiti babarkada day di agila. Nga itilaangan lugar dati pakaitan naman ti gayam da. Kastagayam. Wan Ruben. Dumngag kayo adwa. No kayat yu amakita tinakaitan naman dagiti dadakalyo. Mangisagana kayo pa'y iti taraon. Apara ka dagiti tattao nga agnanaad iti dayjay a lugar. Agtultuloy lata ti operasyon dagiti illegal a negosyo. Nga oray no adda aklaang diti mansyon, honey.
Nasaya at nukasta, honey. Sana lapad dagiti kabusor mo iti panagduras ti negosyom. Talaga ba't? Agbuteng metla rumaot da Ruben ken Linton. Gapo tanagado dagiti buyot ko ang nagabantay itaglawlaw. Sabagay. Amo ni Linton ang nagado dagiti buyot ko. No agtignay da amin, sigurado ang matay ti asino man niyagdursok a rumaot diti mansyon. Kasano dagiti daduma pa'y a hideout mo, honey? Bambantayan dagiti daduma pa'y a buyot ko, honey. Mabit lang, tabilinek dagiti buyot ko, ta i-deliver dan dagiti kontrabando. No day ti planom nga aramidan, sa anak nga agkadkad, Senyorita Diana. Talaga akayat ko na makita ni Ruben manang salya. Aramatak ti kwartang, tapno matulungak ni Ruben. Ngam, kasano nga aramidam dayta, kat aglamlamang ita ni Ruben. Kaya't nakalapdan ni Auntie Ansing amang sapul ka ni Ruben. Nakuna na kanyak adjakon ituloy ti agbayad iti private detective amang sapul kan ko na. Anya? Agsaysayang aklakano iti oras kan panawen. Adamot kit di punto ni Manang Ansing, Senyorita. Ha? Maawata kon ti kayat ang mapasamak ni Manang Ansing. Madamapay lang amin nga agibalbalos ni Ruben kadagiti kabusor. Manang Celia. Kalpasan ti panaglibas ni Ruben iji pagbaludan. Dito'y adagos ti nagkamangan na. Apagbiit ang nagsarita da ni Ignas. Nangagkuti ko na ni Ruben, akayat na ti agibalas. Manang? Para mutla kanukan ka, kan kada tayo ti araramidan na. Nukas pangarigan agbaligi ni Ruben iti panagibalas na. Magunod tayon tumatan tinamnama. Agyaman na kiti tulong nga ipapaay mo, Ansing. San payada ito iti maudi a panagsarita ta? Wen, Leon, baliwak tumanan ti sumarungkarkan ka. Idanon mo ti kablaaw ko kinigna sa gayem ko. Wen, makadanon kan kwa na day nga imbagam. Nagmaya ta denggen ti busis mo. Ha? Busis ti malalaki. Kasta ti kayat ko a busis ti lalaki. Makapainlam. Anya? Ada ka di pa'y asawam. Adda idi nagbalin na karelasyon ko. Ngamsan kami ang nagbayag. Nagsina kami matlang. Good nga rod. Ha? Anya a good? Iti kayat ko asawan. Sana kung nagbayag yun. Baliwan tan tumanin dagsarita. Marikrik nakpailaang ti bara ti dakulap ni Ansing anak ilamano kanya kitay. Maragragsakanag, gaputada tumulong iti kasok. Nasaya tagayim ni Ignas. Di naklat ta malipatan na tulungan. Hustumat kiti Ansing. Nasken amalukatan man ang ti kasok. Tapno maadala na imbag dagiti abogado. Ado ti pinatay ko. Ken natiliwanak iti adu apaltog. Panagpatay, ken panagimat iti paltog ti nagbali na kasok. Inyulog ti korte ti tungpal biag a sentensyak. Iso nalibagan ang makarwarak pa'y dito'y pagbaludan. Nakasaganan dagiti makan nga imatan tayo iti lugar dagiti notoryos at tao, ang kalignas. Nasaya at nukasta, Lindon. Kunakno iti Kampo Santo tinakayta naman dagiti dadakkalmi. Saan mat gayam? Ilawlawag kung tupay kada kayo ti amin. Tapno ad-adda pa'y amaawatan yo. No apay nga iti dayjay a lugar tinangitan naman mi iti bangkayda. Ang kalignas. Ala, mapantayo nga ro din iti lugar dagiti notoryos. Ruben, Lindon. Auntie Ansing, sa dino tinagapwam. Kanayon ka arumwar. Adda nang banagan ti rurwar ko, Diana. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Auntie Ansing?
Nakita kong ti soulmate ko. Anya? Lalaki anabanag kan nagmaya ti busis na. Kasla busis ti singer. Nalaing siguro ngagkanta ni Leon. Leon, tinagan na? Dayana, nagan tinarungsot nga ayop. Nakamamwam ka ni Leon, Ante Ansing. Agwa. Namamuk iti may sa lugar, Dayana. Anya? Nagtaer ni Leon. Nagtayag pa'y lalaki. Ay na, kabalanak day jeng awitin. Isuti kayat ko para kaniya. Senyorita, agayat samot ni Antim nga Ansing. Wensa, manang Selya. Nadlaw ko day takan kwa na. Kitaam tila nga na nakatugaw. Pasaray umisem ken agpampanunot. Sabali ita ti awran ni Ante Ansing. Nakaragragsa. Silya, umay ka man biit. Aday bagak. Uwan manang Ansing. Umasidagakon kan ka. Kita man, bagbagay ko ti lipstick ko, Silya. Nan, kitaat man manang Ansing. Bagbagay mo. Agminar ti kinapintas mo. Agiyaman nak. Kita man ti badok no bagbagay kumitlaeng. Bagbagay mo mutlaeng, manang Ansing. Ay na, agiyaman nak manen. Dahito make up ko nga. Kitaem no bagbagay ko. Bagbagay mo, manang Ansing. Nagpintas ka. Bagbagay kumitgaya mamin nga insuot ko. Uray saan kagaya man nga inayaban, Silya. Anya? Joke only. Di ka kumamasay ritim bagak. Maragsakan lang amin. Sa dino ngamin ti papanam, manang? Sanak pa arumwarita, Silya. Intun bigatak pa arumwar, tagkita kami iti soulmate ko. Anya? Impadas ko lang dagito'y nubagay kumitlaeng. Talaga abagbagay mo amin dagita nga insuot mo, manang Ansing. Apayajak matan maiwak city isip ko ni Ansing. Isumitlatan ti mapampanunot ko. Anya ka din da ito yung marikriknak. Damo pa'y lapan nakakita kan kwa na. Nakarikna ako ni tinagpay duma. Sana mabalin. Ang mga nuad dan asawa ni Ansing. Makabasulak lang. Kumusta nga tamat ng Ruben kanignas? Sapay kumatagbaligi damang parmak kadagiti managdakdakas. Awanak kumamat iti pagbaludan. No sana kalimaban iti grupo ni Mr. Fortesa. Dayjay a Fortesa ti makagapo. No apay ang nakabaludak. Agpakniak kuman iti dede agundaway. Kalpasan ti panangraot ko iti grupo na. Ngem na itimbre na kon kadagiti otoridad. Adayon dito alugar ang kalignas. Juan Lindon, agsagana kayo. Saan tayo abasta makastrak iti lugar apapanan tayo? Seryoso ka makisarsarita ang kalignas. Kasla da pagamkam. Puno dahit napaliw mo kanyak, Ruben. Agsipot kayo lang iti aglawlaw, Lindon, Ruben. Adayo pa iti pagnaan tayo. Sakbay amadanon tayo ti lugar dagiti notoryos at tao. Anya? Di kay kadimas daaw. Awan ti kabalbalayan dito'y nagsardengan tayo. Dua nga oras apagnaan tayo ti kabakiran. Sakbay amadanon tayo ti lugar apapanan tayo. Ang kalignas. Nabayag apanawon ajak napan iti daytoy a lugar. Isu ajak meten kabisado. No sa dino tinangimuntaran da kadagiti palabog. Palabog ko nan ang kalignas. Juan Ruben, saan la palabog ti adda iti dalan tayo? No di kat bomba ti adda iti aglawlaw. Anya? Isu anas kan ti panagan-annad. Surutin yu laangan ti pagnaak. Tapno saan kayo ama isagmak.
Sumardang kayo, Ruben, Lindon. Anya tinakita ang Uncle Ignas. Awan ti aggargaraw kada kayo. Nasiputak mat ti panaggaraw ti ruot iti san unay nga tayo. Agalerto kayo. Amangan no kabusor tinaglamang iti dayta akaruutan. Wen, Uncle Ignas. Lukas na. Saan pa yada ito lugar ti papanan tayo, Uncle? Saan pa, Ruben? Adayo pa iti papanan tayo. Di tayo agsigurado. Amangan no nagkutaan ng dagiti bandido dito a lugar. Uncle Ignas, saan akabusor tinaggaraw iti karuutan? No di kat alingo. Impagarup ko no kabusor tinaglamang. Mala, ituloy tayon timagna, Lindon, Ruben. Ay, una yun na ito amarikrik nak. Jakmutan malipatan ni Leon. Nagayatak samot ni tidamo apan nakakita kenkwana. Ay, isumutlatan taday ti isip ko. Saan mo na mapunas? Iparik nagtuman kenkwana nga agayatak tapno ayaten nagtumot. Sana kung nagpalpalikaw tabakit akun. Nujak tumaureng agdaton. Syaktun ti mangibaga iti ayat ko. I love you. Kunakto kenkwana. Ken paati dugag to ti sungo kakasla mga kenkwana. Uncle Ignas, nakadanon tayon dito'y nangato apasat ti bantay. At damatan nawagan tayo ababalay iti adayupay apasat. Asidig tayon, Lindon, Ruben. Dayta atalaong ti ayan dagiti notorious at tao. Anya? Nagaddayo ti nagdapatan ti babalay da. Kasta kami mat idi iti daydi alona. Saan ka di, Ruben? Nagdapat kami mat iti adayo a lugar. Tapno saan na kami amasarakan dagiti kabusor. Wen, Uncle Ignas. Asok ti makitak iti aglawlaw dagiti babalay. Nalabit nga dagpaskan. Kalpasan ti panaginan na tayo. Ituloy tayo mananti magna. Nagadu akabusor! Awan ti agpaputo! Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.